chose d'horrible de l'enfer. Tu n'avais de pouvoir que sur son corps mortel. Son âme, tu ne peux la voir. Va-t'en. Douce sainte, par grâce, épargne-moi ces injures. Démon hideux, au nom du ciel, va-t'en. Belle dame, ignorez-vous les lois de charité? Il faut rendre le bien pour le mal et les bénédictions pour les malédictions. Sire, tu ne connais loi divine ni humaine. Il n'est bête si féroce qu'il ne connaisse la pitié. Beauté que la langue ne peut décrire. Laisse-moi le temps de m'innocenter. Monstre. Oh. Charmante Lady Anne. Faisons trêve à cette joute piquante et revenons à une méthode plus calme. Henri et Édouard sont morts. La cause de la mort prématurée de ces deux hommes n'est-elle pas aussi blâmable que l'instrument de leur mort? Tu es la cause qui a produit l'effet maudit. Ta beauté. Ta beauté fut la cause de cet effet. Ta beauté. Oui. Cette beauté qui m'anime comme un soleil. Cette beauté qui n'a de cesse de me hanter dans mon sommeil et qui me pousserait à détruire le monde pour une heure, dormir sur votre sein charmant. Homicide. Je croyais cela. Ses ongles arracheraient cette beauté de mes joues. Mes yeux ne supporteraient un tel ravage. Présent, je vous empêcherai de la flétrir. Cette beauté qui m'anime comme un soleil. Et son éclat, qui à lui seul réjouit tout l'univers. Elle est ma lumière, et elle est ma vie. Que la nuit obscurcisse ton jour. Me l'arrache à présent en m'aveuglant de pleurs. Je vous en prie, n'enseignez pas à vos lèvres ce dédain. Elles sont faites pour le baiser, non pour le mépris. Si ton cœur plein de rancune ne peut me pardonner, alors, regardez-moi. Voyez-moi, maintenant. Ce cœur loyal et en extraire l'âme qui vous adore. J'offre ma poitrine à votre cou mortel et à genoux. Humblement, je vous supplie de me donner la mort.
Allons. Non.